Mano asano mulikito Bethel Machini Sorobotiri. Maigayo kobo mugambi we location ya Bunyarurande ase miaka 29 imeye ward ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira. Senior Chief Joseph Nyagetiria ni gobono arachi kubwatuka emirimo yaye litko lya Jumatano. Ase nkwana bene negitaseni giensoko Nyagetiria ni gatebire abukare ni gabagambi bayire chinguru inse ya Chiefs Act ase bayire eskenene kolengani gwana bono ase chinguru chire aso mwananchi. Nigo aereire hayakiranire kuri umwaka bweri bweyemo chimikianda 93 ubuna umugambi unagutumanya umulikito Steven Nyariki embunde. Ekirato goika asenga yo mugambi obonyarurande chache location Senior Chief Joseph Nyagetiria ni gotokonyora emireme gendrete chimbero iri goikerania chingaki bosio bwo chikorusia ekirauni kya ritukoria Jumatano. Nyagetiri oyogambire ase miaka 29 muno mugambi bwe location ya Bonyarurande chache igakweresa bari yae ase achagete emireme yo muno mokonyi bwo mugambi ase sublocation yare korokwa Nyangoge ase goika ukini wa koba umugambi ase gasiande gwanso mugambi ena asto mwaka 1908 ngakie iyo yalenga ngakie yakanu na asto no assistant chief ase sabugese yari ko Nyangoge ase gasi gakole miaka 15 no assistant chief tani ko ruaro ngazanga je location engineer yari ko Bunyarurande location chaje litale ngororo ndani ngatoka kile tarata nyi location ko Bunyarurande chache ngara na Bunyarurande chache ono bunango jotiye gasiga yango tiye ko ase location ko Bunyarurande chache. Obugambi bwa kare nigo bwire chinguru chintindi gwetera Chiefs Act egento kiabete chinguru chinene gekorenganiwa nengakie yabono karatu asto bugambi ngakie to wate chama yarenge yemo and that time yange Chiefs Act akilede ngakie iyo jagwata maskani asabagambi kiagara mugambi na sikire ngakimne iyo na ina barakaruka na muntu monen ando muntu wekenyo ando maskani akabirororo lakini tolie na bono iga bona seta botiere kidogo mwananchi ase bono iga mwananchi na rwati chinguru ayeno mokoleri mwananchi inki umugambi hoyo iga Nyagetiria ikiranirie ase miaka 29 akatu asto bogambi ebintu ne binga tu akolire na mono ngakie iyo tu alenga bagambi okugura chinchera chinjera chinge twegoleta kwenga kieyo na ande twalutumia Chiefs Act tugora chinjera chinge sana paka bana chiroro chiabere chipabara chinene kento kende amangane same twalega chinge sana na ende ngweta ko sana kama ali ngomugambi omoke ase division yito ninje bweka na bwade committee ali educational subvocational educational committee obo nabwo bosemi bwaye gochyo mugambi hoyo rache kobeka ebikoroto byaye ntagete bamanya na mwananchi egasi ya no komokolera unaganiti kwa sababu umwananchi lero kogera musara tokonyora tu okolega asi urusire taitwa musara iwo mwananchi gachire mokolera service ande koronere korengana ne amate nabo ge family nigo yatebire nga umugambi yiga niga korete emiremo yaye asobwegenwa asa maleta roski muntu masinga onko bali gane asepeni cyumuraka tose masinga egasi akolera semyaka 29 ngo tayambiyemo njasa maleta Steven Nyatigo ngo bakambanane ase miaka yonsi akorire gasi okorire mirimo miyemo naenda abantu abange banyanjire no yambono buna gochikoritaya gochikondaka ndochinga nabo tubwate kibarwe ko ngande konyora umugambi omungwana bunere uratokorire gasi njira ngo tokorire ibine byonsi agamba gaiga igare nkoro kugamba ibine byo koreta omurembe bwoka nora bere akorra se miaka 29 igotokore ni nyasaye mbiyemono nje buno umugambi kolitaya ndo mutenyo sitanko gura service yane
Manjo murire kero kurigeri mega ya nega igano kwene kina amarigani onsi nigo agende tukabaka gwikira ni wabo cio bwo moyega wogo chigotumuka gosekorwa asemere mu bo mugambi obonyarurande location ya Samarieta Senior Chief Joseph Nyagetiria korwa segodi ya kiabonyoruye gotoka ase bunge ya Borabu imehie county ya Nyamira gingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embonde.